Дьэрэ, көрөөччүлэр оттон чуҥкуйан олорбокко уолаттаргытыгар күүскэ ыалдьан хаһыытаан-ыһыытаан биэриҥ баҕарабын. Кыһыл муннуктан Револий Самсонов, норуокка ааттаммыт аата Револьвер, ол курдук оттон көҥүл тустууга тустар кэмнэригэр пистолет диэн албаһа оҥорон элбэх ааттаах-суоллаах спортсмены көхсүгэ түһэрэн туше уурталаабыт бөҕөспүт буолар. Оттон биһиги эмиэ биир көҥүл тустууга тустар кэмнэригэр сүрдээх күүскэ эрэнэр уонна тумус туттар буолбут буола сылдьыбыт бөҕөс. Билигин оттон кини номнуо көҥүл тустуутун тохтотон үүнэр көлүөнэҕэ тренеринэн үлэлии сылдьар Револий Самсонов төрөөбүт-үөскээбит Сунтаарын улууһугар. Кинини утары тона хапсыһан сылдьар. О, дьэрэ! Бэртэйэн бэрдэ көҥүл тустуу Российскай Федерация хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара Роберт Сидоров. Дьэ, уолаттарбыт хасыстара номнуо быданнаата. Дьэ, көрөөччүлэрбит чуҥкуйан олорбокко, кыһыл муннуктан тустар Револий Самсонов диэчилэр бааргыт Олус үчүгэй. Күөх муннуктан тустар Российскай Федерация Самсонов спордун маастара Роберт Сидоров диэчилэр. Дьэ, томаттан иһиттэххэ Роберт Сидоров диэчилэр элбэхтэр курдук, олорунуттан ону ол диэбэккэ Револий Самсонов билигин утарытын дакаастыан наада. Дьэ, уолаттар оттон бэйэ-бэйэлэрин манаһа көрсө сылдьаллар. Сүрдээх уопуттаах тустууктар иккиэннэрин оттон ситиһиилэрин аахсах аахтахха оттон бүгүн эмиэ киһи бүппэт. Ол эрэн оттон Роберт Сидоров туһунан кылгастык кэпсиир буоллаха кини Петр Ильич сырдык кириэһигэр ыытыллар Республикаҕа хамаанданан биирдиилээн иһэн бастыыр чемпионакка түөрт төгүллээх муҥутуур чемпион буолар, икки төгүллээх оттон ис дьыала министерствотын түгүлгэрин Аар Дархана буолар. 2010 сыллаахха Испанияҕа ыытыллыбыт сэттис Дьобуруопа полицейскайдарын баһаарынайдарын оонньууларын көҥүл тустууга чемпиона. Оо, онно сытыы түгэн үөскээн ылла. Киһиттэн манна кыратык бэйэтин аатын суолун истэн баран кыратык уйадыйан ылар кэмигэр уолаттар атахха түһүнэллэр ду хайдахта диэххэ наада. Олордоттон хапсаҕай диэн хапсаҕай халбас харата хас биирдии түгэн оннуттан хас биирдии хамсаныы быһаарыылаах буолар диэххэ наада. Дьэ, Револий Самсонов Кыһыл муннуктан тустар хамаандаттан фундамент недвижимость агентствотын представителлэрэ уоннаттан күөх муннуктан Үөһээ Дьааҥы хотойдоро диэн ханаада. Сэрэбиэй түмүгүнэн Револий Самсонов сестир буолла. Дьэ, уолаттар билигин Роберт Сидоров бэлэммин диэтэ, илиитин көтөҕөн турар. Револий Самсонов билигин сөптөөх балаһыанньаны тутан ылар. Кэлэн чуумпурабыт. Дьэ, тоҕонно сүрдээх үчүгэй хаһыы билиннэ. Ити курдук оттон көрөөччүлэр уһуктаҥҥыт, хааҥҥытын, сииҥҥитин ылгытан Хапсыйыны кыайда уонна ахсаана икки нолга оҥордо Фундамент недвижимость агентствотын представителэ Российской Федерация спордун маастара Револий Самсонов Дохсун Тыстыга.